mbuo mienh muoz oc. Beiv duqv mbuo mienh muoz dongh hnangv yie maaih yietc norm video yie ziux gorngv yie mingh wuov jiex lamc mingh lorz wuov diuh ndie ninh tengx mbuo, zoux mbuo butv haa ndie, mbuo nyei gang, mbuo nyei gang-hoh mun caux zengv mbuo nyei piem mun piem omx dongh wuov diuh ndie wuov oc. Beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo buatc norm video yaac fai maiv gaengh buatc. Nor se norm video naaic yie mingh gau, ninh maiv maaih oc. Mingh yie mingh gau, yie kaaix naaiv zungv leih duqv i buo hlaax bei hlaax leiz nyieqc. Yie mingh gau ninh maiv maaih nor se ih zanc ninh cingx daaih wuov jang cuotv dongh deix ndie daaih nor se yie haiz wuov yie maa gorngv ninh gorngv buatc mv ziex ndeic maaih nyei oc, yiem ndau, ndau maaih mbaiv ndeic ninh maaih nyei nor se yie ih hnoi yie daaih lorz kaaix yie daaih mangc gaax se ninh se za'gengh maaih maaih. Yie oix ziux duqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo caux yie mangc gaax oc. Naaiv dongh mv diuh naaiv se yie mbuo heuc zoux dongh wuov diuh baan bien sanv. Ninh maaih yietc kuaaiv normh ga'ndiev ninh maaih yietc norm ndoih wuov, yietc norm ndoih liemh duqv mbuo nyei, liemh duqv mbuo nyei buoz-ndoqv wuov. Se yie daaih ndau a'ciangv yie zungv buatc diuh nor, yie oix ziux duqv dien bun mbuo mienh muoz mangc, a'hneiv mbuo mienh muoz caux yie mangc gaax oc. Dongh yie gorngv dongh mv diuh se baan bien sanv wuov diuh. Dongh hnangv maaih mienh muoz ninh mbuo zungv gorngv ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo oix nongc nyei oc. Ov, guon ndam maaih nor fu'nyuoz duan nyei. Naaiv maaih nor fu'nyuoz duan nyei. Nor fu'nyuoz duan. Yie dorh zengv mbuo mienh muoz mangc diuh ndie naaiv yie oix gorngv taux dongh mv diuh, diuh se baan bien sanv oc mbuo mienh muoz. Naaiv lorqc. Mingh go youc mv buatc, yaac aengx daaux nzuonx fatv yaac maaih nyei. Dongh diuh naaiv lorqc mbuo mienh muoz-doic. Yie gorngv dongh hnangv yie zungv maaih norm video yie ziux, yie ziux bun mbuo mangc nyei oc. Yie zorqv fangx nqaapv zengv bun mbuo muoz-doic mbuo mangc wuov se dongh diuh naaiv lorqc. Mv diuh naaiv mv deix ninh lunx nyei beiv duqv ga'ndiev ninh maaih horpc maaih ndoih mv maaih. Gan zengv naaiv se mbuo oix zuqc zorqv ga'naaiv daaih muoqv oc, muoqv ninh ndoih. Zorqv ga'naaiv daaih muoqv ninh ndoih. Ih hnoi yie daaih mangc, yie dorh zengv mbuo daaih ziux bun mbuo mangc mbuo hiuv duqv hnangv yie maiv dorh ga'naaiv daaih muoqv. Ninh ga'ndiev se ninh se maaih yietc norm ndoih guv gunh nor oc. Oc, naaiv lorqc. Naaiv norm ndoih se ninh se faix hnangv. Mv diuh se mbuo mangc hnangv deix mangc ninh faix guoqv se henv haic nyei, ninh zoux ndie se mbuo duqv mangc faix ninh. Naaiv oc, netv, ninh maiv haih netv nor, maiv haih zien nor. Oc, dongh naaiv oc. Mbuo muoz-doic, dongh diuh lorqc, diuh sic diuh ndie, ninh tengx duqv mbuo, mienh gorngv mbuo zuqc piem omx, piem omx mbuo butv haaix cunv se mbuo nongc dongh diuh naaiv lorqc. Diuh naaiv mbuo mangc zien deix. Naaiv ninh ndoih ni. Diuh naaiv ninh ziex jangx faix daaih, ziex jangx lunx daaih, maiv gaengh gorngv zuqc cuotv ndoih hlo. Daaih yie dorh zengv mbuo mingh mangc gaax maaih haaix diuh hlo deix mv maaih. Ndau maaih nzongv duan orqc. Mv diuh. Nor hnangv zungv maaih diuh. Naaiv lorqc. Mv dangh ninh cingx daaih ziex jangx cuotv naaiv oc mbuo muoz-doic. Mbuo mangc zien deix, mbuo mangc zien deix diuh ndie naaiv. Baac mbuo nyei dorngx maaih nyei nor mbuo yaac gaeqv duqv zoux ndie. Hnangv a'ciangv yie gorngv nor, dongh hnangv yie maaih video yie ziux dongh mv diuh ndie wuov oc, yie zorqv wuov fangx nqaapv zengv wuov bun mbuo mangc wuov se dongh mv diuh naaiv lorqc. Ziex zingx se dongh mv diuh naaiv. Ninh se tengx duqv mbuo zoux ndie henv. Yie kuinx zoux ninh ndoih dangx nyei loh. Naaiv lorqc ni, ninh ndoih se dongh naaiv nor maah, dongh mv diuh lorqc. Mangc guanh norm deix diuh aqv. Ninh maaih ziex diuh caax, maaih ziex diuh nzung. Aav, yaac aengx daaih aqv gorngv. Wuov ndoih hlo guaax, nzueic guaax. Maaih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv ndongc orqc, guoqv se maaih camv mienh mbuo mv hiuv duqv. Mbuo mv hiuv duqv se diuh se ninh ndongc zoux haaix nyungc. Yie zuqc siev zengv, muoqv diuh daaih bun mbuo mangc zien deix. Mbuo hiuv duqv se ninh se ziangh, ninh ndoih se funx nor. Diuh se baamz dien sanv. Daaih yie muoqv daaih yie za'lengc gorngv nqa'haav bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv se diuh se ndongc zoux haaix nyungc. Naaiv se maiv nangc maaih oc. Gorngv mbuox mbuo mienh muoz se maiv nangc maaih. Mv baac mbuo mingh lorz se coqv nangc mbuo haih lorz duqv buatc dongh diuh. Ih zanc ninh maiv hnangv wuov zanc aqv. Wuov zanc maaih camv, wuov ih zanc se mienh yietc kaaix, yietc kaaix wuov mienh lorz nzengc, dorh mingh maaic bun wuov zong gorx gan. Naaiv nor, yie dorh faaux ndau, dorh nziex ndau yaauc deix gorngv, mbuo mangc mbuo hiuv duqv dongh diuh naaiv, naaiv se diuh miev maiv nangc maaih ni. Wuov, hitv mbuo mangc ndau, ndau zungv maaih i diuh oc. Zungv maaih i diuh. Deix i diuh hnoi yie mingh lorz, lorz duqv camv deix, yie gaeqv daaih. Zoux ndie diuh se henv haic nyei gan zeiv ndongc i yiem naaiv mbuo naaiv Việt Nam deic-bung. Haaix nyungc zungv ndau wuov gan zeiv zeiv ga'faav guai. Mbuo mienh nor maiv nangc, maiv nangc ndongc gan zeiv zeiv guai. A'ciangv yie nzaaux duqv i norm maeqc oc. I norm se gu'maeqc. A'ciangv yie mingh nzaaux daaih. Nor yie oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz hiuv duqv dongh norm ndie. Diuh baamz dien sanv naaiv dongh hnangv mbuo nzunc baav mbuo muoz-doic mbuo kuv muangx yie gorngv nyei aqv. Mbuo kuv hiuv duqv nyei aqv. Guonv ih hnoi dongh naaiv norm video naaic yie zorqv fangx gapv zungv hnangv oc. Ih hnoi naaiv yie maaih ziangh hoc yie daaih lorz, yie daaih lorz daaih bun mbuo singx daaih hiuv duqv. Mv diuh se ninh se kungx maaih yietc kuaaiv normh ganh hnangv oc mbuo muoz-doic. Yietc kuaaiv normh ninh jangx zeiv ndoih ni. A'ciangv yie gorngv ninh lamh duqv mbuo nyei wuov buoz-ndoqv nyeic, lamh duqv mbuo nyei buoz-ndoqv nyungc ni naaiv. Jangx lamh aqv. Maaih deix ninh faix deix, maaih deix ninh hlo deix lorz hlaaix zungv maaih nyei. Mv diuh naaiv lorqc, mv diuh se jai haic oc mbuo muoz-doic. Yie gorngv nzunc baav mbuo mienh muoz mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nyei nor se mbuo zanc hnangv guonv yie mbuo naaiv deic-bung yie mbuo naaiv maiv maaih. Maiv maaih nor yie mbuo naaiv se hnangv mienh muoz ninh mbuo mingh lorz daaih maaic nor se jai haic dongh mv diuh weic zuqc mv diuh se diuh ndie ninh henv. Naaiv lorqc. Naaiv oc. Ninh ndoih naaiv ni. Mv diuh se camv-buonc se ndau wuov ganh yie buatc mienh maaiz, mienh maaic se ninh mbuo, ndau wuov nzaaux nor ndoih hnangv aengx zengc liuz cuotv liuz nor se ninh mbuo maiv nzaaux taux haaix zanc. Mbuo mienh muoz mbuo nongc zoux ndie hitv nor se mbuo ganh nzaaux hnangv dongh diuh naaiv. Diuh naaiv gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nyei nor mbuo ganh mingh lorz daaih zoux ndie oc. Naaiv yie mbuo heuc zoux baamz dien sanv. Nzunc baav yie gorngv daaih yietc zungv aengx maiv nangc doix mbuo deic-bung nyei mbuox oc. Yietc norm dorngx, yietc norm deic-bung maaih yietc nyungc mbuox za'laengc heuc nor se yie gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv yie mbuo naaiv deic-bung se yie mbuo se heuc baamz dien sanv. Nzunc baav mbuo aengx za'laengc heuc, mbuo aengx za'laengc heuc yietc nyungc mbuox nor yie zungv wuov za'binc oc. Yietc dauh maaih yietc nyungc mbuox heuc. Nor yie oix gorngv deix dien ninh zoux ndie nyei gauh bun mbuo mienh muoz. Dongh hnangv yie zungv gorngv nyaqc guonv ih hnoi naaiv yie daaih taux yie aengx za'laengc yie gorngv ziouc bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Dongh diuh se ninh se tengx duqv mbuo camv haic nyei. Gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv haa oc, mbuo butv haa lauh butv haa ndaauv maiv haih longx se mbuo gaeqv dongh diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh diuh daaih se mbuo zoux nqaai daaih nzaaux nzengc nzengc nyei, nzaaux nzengc nyei mbuo daaih buov wuom daaih hopv. Buov wuom hopv nor se tengx duqv mbuo, wuov mbuo butv haa. Aengx wuov da'nyeic nyei, mbuo butv haa daaih mbuo nyei gaang oc, gaang mun ndau ga'hoh wuov, ga'hoh mun wuov, mbuo tuiv gorx wuom nzueic fai mbuo tuiv hitv haa ninh zoux mbuo nyei ga'hoh mun se mbuo zungv dorh diuh daaih, dorh naaiv daaih hopv naaic zungv henv. Aengx caux zungv yietc diuh ninh tengx duqv mbuo henv, henv jiex se wuov mbuo nyei piem emx oc, piem emx piem mun. Naaiv yie gan zengv ndau wuov Đông y yie gorngv daaih, Đông y ninh fungc nor gorngv ninh fungc nor longc nor yie oix gan zengv gorngv daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh diuh naaiv. Gorngv taux mbuo zuqc piom, mbuo nyei piom tatv naaiv fai ninh omx nor se mbuo se gaeqv lorz dongh diuh daaih. Mbuo lorz diuh daaih zoux ndie ninh zoux ndie henv dongh diuh naaiv. Aengx cuotv liuz nor se, wuov gorngv taux mbuo haaix dauh zoux wuov ga'naaiv laengc zuqc orqc, fai zoux ndau mbuo mingh gaeqv ndau wuov ziou daaih nyanc liuz laengc zuqc nor, yie mbuo yaac gaeqv dongh diuh daaih, gaeqv dongh diuh daaih bun hopv naaiv yaac tengx duqv mbuo henv haic nyei. Dongh diuh bản biên sắt naaiv ninh maaih yietc kuaaiv normh naaiv. Cuotv liuz nor se mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maiv fungc nor, mbuo zungv dorh daaih hopv zungv tengx mbuo oc. Yietc diuh ndau wuov naaiv se diuh ndie-mbiev aengx caux yietc diuh ndie-laangh daaih tengx mbuo zoux mbuo nyei piom laangh, zoux mbuo nyei hlan laangh oc dongh naaiv. Aengx caux zengv maaih yietc diuh, dongh diuh naaiv ninh zoux duqv ndie se mbuo haaix dauh mienh muoz gorngv taux mbuo nyei dorngx buoz-zaux huv fai sin huv se mbuo yaac gaeqv dongh diuh daaih, daaih buov wuom hopv fai yaac gaeqv dorh daaih nzaaux yaac hopv, nzaaux yaac duqv, daaih hopv yaac duqv oc dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv ndau wuov diuh se gorngv taux mbuo nyei gu'nguaaz fai gorngv fu'jueiv orqc, mbuo nyei fu'jueiv ninh nyanc hopv piex, ninh nyanc hopv piex ninh maiv nangc oix, ninh maiv oix nyanc ga'naaiv, maiv oix nyanc hnaangx, maiv oix nyanc laaih se mbuo se gaeqv dongh diuh daaih mbuo dorh daaih zorpc zengv ndau wuov orv, zorpc zengv dungz orv, dungz orv gaaix mbuo dorh daaih zoux daaih zouv daaih bun ninh nyanc oc. Dongh diuh naaiv mbuo nyanc duqv benx nyei. Se gorngv deix dien daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh diuh naaiv se ninh se zoux duqv haaix nyungc ndie, ninh zoux duqv haaix nyungc baengc. Gorngv daaih nzunc baav mbuo muoz-doic orqc, mbuo muoz-doic mbuo nongc ziex nor, haaix dauh mienh muoz mbuo nongc ziex mbuo hiuv duqv, mbuo hiuv duqv dongh diuh aqv ninh zoux duqv ndie nor mbuo liemh nzoih guangc mbuo norm video. Aengx gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh hiuv duqv, mbuo haiz yie gorngv daaih mbuo cingx daaih hiuv duqv nor se mbuo liemh nzoih mbuo aengx liouh zengv daaih nongc oc. Laengz zingh mienh muoz. Yie aengx oix mbuo mienh muoz, mienh gox mienh wuov deix haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie mbuo kuv nongc ziex aqv. Cuotv liuz yie gorngv dongh a'ciangv wuov deix baengc wuov dongh diuh ndie ninh tengx duqv mbuo nor, ninh aengx maaih tengx duqv baengc nyungc nor, yie aengx oix mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei nor mbuo fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ga'ndiev daaih. Bun yie aengx caux zengv yietc kaaix mienh muoz ninh mbuo bieqc naaiv YouTube mangc naaiv norm video nor ninh mbuo aengx hiuv duqv se mv diuh wuov miev se ninh se aengx tengx duqv wuov zorc duqv camv nyungc ndie, zorc duqv camv nyungc baengc deix oc. Laengz zingh mienh muoz. Norm video zungv taux naaiv zungv liuz aqv. Nor yie oix laengz zingh mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc yie nyei video, mbuo maiv la'kuqv nyei video, haaix dauh zungv liemh nzoih zungv oix mangc nyei nor yie oix laengz zingh mbuo. Aengx nyic daaih nor yie oix cingv taux mbuo muoz-doic haaix dauh mienh muoz mbuo mangc nyei buatc norm video yie zoux daaih zungv buatc mbuo zungv nongc duqv zuqc nyei. Oix mbuo aengx hiuv duqv dongh diuh ndie se ninh se tengx duqv mbuo zoux wuov ndie yietc diuh ndie hnopv aengx caux zengv yietc diuh wuov piom mun nyei ndie nor se mbuo aengx bun yie yietc norm like oc, mbuo zatv norm like daaih bun yie, bun yie, yie maaih hnyouv camv deix yie ziux duqv camv nyungc video daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc. Aengx caux zengv mbuo mv duqv la'kuqv mbuo share norm video daaih bun camv mienh muoz deix mangc, bun mienh muoz ninh mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie se ninh se zoux yietc diuh ndie henv haic nyei. Aengx caux zengv mbuo haaix dauh maiv gaengh zatv ndau norm nzangc siqv ndau subscribe nor mbuo tengx subscribe zengv nor hoc daaih yie ziux duqv norm video nor mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc aqv. Laengz zingh mienh muoz.